Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağzubi aleyhim velezzâlin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samad. Lam yalid ve lem yulad ve lem yekun lahu kufuven ehad. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samad. Lam yalid ve lem yulad ve lem yekun lahu kufuven ehad. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samad. Lam yalid ve lem yulad ve lem yekun lahu kufuven ehad. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'ûzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas. Allazi yuvesvisu fi sudurin nas minel cinneti ven nas. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'ûzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas. Allazi yuvesvisu fi sudurin nas minel cinneti ven nas. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'ûzu birabbil falak min şerril mahlak min şerrin gasikin iza vaqaba min şerrin nafasati bil khaddi min şerrin gasidin iza khassat. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. La ilahe illallah. Allahu ekber. Lillahil hamd. Sadakallahul gazîn. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun. Vesselamu alel mursalin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Құдайдың разылығы үшін, пайғамбарымыздың разылығы үшін ушул окулган Курандын сообун атамдар кожого, иним Эркинбекке, ушул жерде жаткан ата бабаларыбыздын, чоң аталарыбыздын арбактарына, мухмин мусулмандардын арбактарына багыштадык. Жаткан жерлерин жаннатыңдан берип, ушул дүйнөдө билип билбей кылып өтүп кеткен, кылып жасап кеткен күнөөлөрү болсо кечирип, бейишиңден орун беришин тилеймин, Аллахым. Allahümme Rabbana attina fit dunya hasanata ve bil ahireti hasanata ve qina azabannar bi rahmetike ya erhamer rahim. Amin. Çatkan yerin caylı olsun.